Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за адет хьанвайвал райондин сайтда къачунвай хабаррилай башламишда. Малум тирвал, алатай йисуз федеральный Россети компаниядин пешекарри чи райондин экверин линияра авай татугайвилер ва маса гьялнай кӀанзавай месэлаяр дуьздал акъудунин мураддалди ахтармишар кьиле тухванай. Адан нетижада электросетар цӀийикӀа туькӀуьр хъувунин план тестикьарна. Сайтда хабар гузвайвал, райондин кьил Нариман Абдулмуталибова теклиф гъуналди, и кӀвалахра тафаватлу хьайи са жерге пешекарриз Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильева чухсагъул малумарна. Мукьвара Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильева вузра хъсан къиметар аваз кӀелзавай студентрив ва илимдинни инновациядин кӀвалах вилик тухузвай аспирантрив республикадин кьилин стипендийрин сертификатар вахкана. Абурун арада Дагъустандин государственный университетдин химиядин факультетдин вад лагьай курсунин студентка, Курхуьрелай тир Шекер Шихбабаевани ава. Мадни сайтда хабар гузвайвал, алай йисан 29 лагьай январдиз райондин администрацияда муниципальный къуллугърин работникрин арада пешекарвилин дережа тайинардай аттестация кьиле фена. Ана муниципальный 21 къуллугъчиди иштиракна. Райондин кьил Нариман Абдулмуталибов кьиле авай комиссияди нетижаяр кьуналди, муниципальный са къуллугъчидиз сад лагьай классдин чин, амайбуруз гуьгъуьнин классдин чинар гана. Алай йисан 21 лагьай февралдиз Кьасумхуьрел вири дуьньядин дидед чӀалан йикъаз ва СтӀал Сулейманан 150 йис тамам хьуниз талукьарна «Дидед чӀал хуьнин ва вилик тухунин рекьер» и карда «СтӀал Сулейманан яратмишунрин роль ва метлеб» темадай ирид лагьай районрин уртах илимдинни тежрибадин конференция кьиле фида. Анал лезги лексикадихъ, район туькӀуьр хьунихъ, СтӀал Сулейманан яратмишунрихъ галаз алакъалу 12 месэладиз килигда. Сайтда кхьизвайвал, конференцияда муаллимри, яратмишдай интеллигенциядин векилри, чӀалан алимри, студентри ва аспирантри иштиракда. Мукьвара Кьасумхуьрел райондин образованидин идарайрин муаллимрин арада Дагъустандин халкьарин музыкадин милли алатрал къугъун лишандик кваз конкурсни кьиле фена. Амни кьве номинациядай тухвана. Тафаватлу хьайи муаллимриз райондин образованидин управленидин патай гьуьрметдин грамотаяр гана. Райондин сайтдай мад са хабар. Дагъустандин Огни шегьерда спортдин «Комбат самооборона» жуьредай республикадин кӀвенкӀвечивал патал акъажунар кьиле фена. Ана республикадин шегьеррайни районрай атанвай 150-далай виниз спортсменри иштиракна. И акъажунра Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин ученик Шамил Шамилова 44 килограммдин заланвиляй сад лагьай чка кьуна. Алатай жуьмя юкъуз Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибова нубатдин сеферда агьалияр кьабулайдакай, гьакӀни хуьрерин школайра, аялрин бахчайра ва культурадин маканра тухвай мярекатрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай мярекатрикай, хуьрера жезвай цӀийивилерикай, инсанрин къайгъуйрикай, хуьруьн майишатдин карханайра тухузвай кӀвалахрикайни агьалияр хабардар авунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. ИкӀ, алатай гьафтеда пуд лагьай нумрадик кваз акъатай газетда кхьизвайвал, 28 лагьай январдиз Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибов Инстаграмдин официальный сайтунай ачух эфирдиз экъечӀна. Райондин жегьилрин парламентди тешкилай эфирда райондин кьили са сятинин вахтунда агьалийрилай атай 100-далай виниз суалриз жавабар гана. Сулейман-Стальский районда 2018-2020 лагьай йисарин вахтунда алай аямдин шегьердин шартӀар яратмишун, кар алай программадин Кьасумхуьруьн общественный мулкар дуьзмишун проект уьмуьрдиз кечмишунин сергьятра аваз, райцентрда еке кӀвалахар кьиле тухванва. Абурукай Куьредин хабарар газетдани гегьенш материалар гана. Чун рахазвай нумрада винидихъ тӀвар кьур программа кьилиз акъудунин мураддалди общественный кьуд мулкунал туькӀуьрай цӀийи паркарикай суьгьбетзава. Макъалада кхьизвайвал, и паркар райцентрдин агьалийри ва мугьманри ял ядай зонайриз элкъвенва. Чна виликан обзордани лагьайвал, алай йисан 1 лагьай январдилай уьлкведин вири субъектра ва муниципалитетра хьиз, чи райондани яшайишдин ва коммунальный кӀеви амукьаяр кӀватӀ хъувунин цӀийи къайда кардик акатнава. Халкь тамамвилелди адан гъавурдани авач. ЦӀийи къайдадин кьетӀенвилер квекай ибарат я? И кардал машгъул жедай региональный оператор вуж я? КӀеви амукьаяр кӀватӀ хъувунай региональный операторди инсанривай ва юридический къурулушривай гьикьван пул къачуда? И ва агьалийрин патай арадал атанвай маса суалриз Куьредин хабарар газетда ганвай вичин макъалада Касумкентсервис карханадин директор Гъалиб Фатахова тамам жавабар гузва. Райондин печатдин орган яз Куьредин хабарар акъатзавай газет 1931 лагьай йисалай акъатзава. Алатнавай йисара адан редакторар яз 14 касди кӀвалахна. Алай вахтунда жавабдар и къуллугъ Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник, Россиядин Федерациядин журналистрин союздин член Асият Мирзалиевади кьилиз акъудзава. И йикъара ада вичин хайи югъни къейд авуна. Идахъ галаз алакъалу яз газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, Асият Мирзалиевади редакцияда кӀвалахиз 28 йисалай виниз я. И йисара ам кӀвалахдин рекьяй хкажни хьана, газетдин корректор, корреспондент, культурадин отделдин заведующий ва кьилин редактор. РикӀ алай журналиствилин кӀвалахдай адаз руьгьдин таъминвал аквазва. Къени ва низамлу хизанди адаз къуват ва илгьам гузва, кхьизва макъалада. Малум тирвал, алай йисуз чи райондин 90 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз газетда йисан сифтедилай ачухнавай рубрикадик кваз райондин ва кьилдин хуьрерин тарихдикай, райондин гуьзел чкайрикайни имаратрикай, райондай акъатай машгьур ксарикай макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада Райондин 90 йис рубрикадик кваз Зугьраб хуьруьн тарихдикай гегьенш макъала ганва. Ана кхьизвайвал, хуьруьн шумуд йис ятӀа тайин туш, амма хуьре авай, 18 лагьай асирда эцигнавай мискӀинди шагьидвал ийизвайвал, Зугьраб хуьруьхъ чӀехи ва баркаллу тарих ава. Макъалада и хуьряй акъатай алимрикай, чӀехи дережадин руководителрикайни суьгьбетзава, итижлу делилар ва мисалар гъанва. Райондин администрацияда кьиле фейи мярекатрикай кхьенвай, гьакӀни Мерд рухвайрин баркаллу крар, Райондин сайтдай, Куьруь хабарар, Баркалладин таж алайбур рубрикайрик кваз ганвай материалриз, райондин администрациядин ва хуьрерин поселенийрин собранийрин решенийриз, малуматризни Куьредин хабарар газетда еке чка ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин вад лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газет кӀелайла малум жезвайвал, Дагъустан Республикадин гьар са югъ, гьар са гьафтени мярекатрив, лишанлу вакъиайрив ацӀанва. ИкӀ, ана кхьизвайвал, Дагъустандин кьил Владимир Васильева республикадин государстводин властдин органрин руководителрихъ галаз совещание тухвана. Анал 2018 лагьай йисуз Дагъустан Республикадин бюджет кьилиз акъудунин, школьникар учебникралди таъминарунин, гъвечӀи курортра алачухрин архитектурадиз талукь проект кьилиз акъудунин, хуьруьн майишатдин хилез талукь ва маса месэлайриз килигна. Газетда кхьизвайвал, Италиядин Сицилия шегьерда шииратдай международный конкурс кьиле фена. Азербайжанда яшамиш жезвай лезги шаир Билал Адилов конкурсда Расул Гьамзатов махсус номинациядай сад лагьай премиядиз лайихлу хьана. Сулейман-Стальский районда машгьур академик, философиядин илимрин доктор, Философиядин месэлаяр ва Философиядин илимар журналрин редколлегиядин член, алим Алкьвадар Гьасан эфендидин неве Абдусалам Гьуьсейнован 80 йис тамам жезвай йикъарин вилик Алкадарскийдин тухумдикай фильм гьазурзава. Лезги газетда кхьизвайвал, и месэла веревирд авун патал райондин кьил Нариман Абдулмуталибов машгьур журналист Гуьлера Камиловадихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Райондин кьили къейд авурвал, мергьеметлувилин Умуд фондуни тереф хуьналди райондин администрацияди Дагъустандин ва Россиядин культурадик, илимдик еке пай кутур Алкадарскийрин машгьур тухумдиз бахшнавай документальный фильм гьазурун планламишнава. Газетда ганвай макъаладай аквазвайвал, Россиядин зурба алим-философ, гзаф ктабрин редактор я. Адан кӀвалахрин библиографияда 250-далай гзаф, гьа гьисабдай яз 15 монографиядин ва са жерге учебникрин тӀварар гьатнава. Чна винидихъ къейд авурвал, гъилевай йис юбилейралди девлетлу я. Абурукай чи гьисабдалди лап кьетӀенди ва вири халкьди къейд авуниз лайихлуди чӀехи камалэгьли, Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан 150 йис тамам хьунинди я. Идахъ галаз алакъалу яз Лезги газетдани махсус рубрика ачухнава. Адак кваз шаирдин уьмуьрдикайни яратмишунрин рекьикай, адан бажарагълувиликай макъалаяр, веревирдер ва литературадин эсерар гузва. Чун рахазвай нумрада газетдин кьуд лагьай чин гьа ихьтин материалрин бинедаллаз гьазурнава. кьилди къачуртӀа, газетда СтӀал Сулейманан 120 йис къейддайла Расул Гьамзатова авур рахунар гун хъувунва. Журналист ва шаир Мердали Жалилова газетда Эбеди йисахъ шаир кьил алаз ганвай макъалада гьахълудаказ къейд ийизва: СтӀал Сулейман чи ягь-намус, абур, такабур дагъ, дерин гьуьл я, асиррини гьакӀ яз амукьда. Газетда хабар гузвайвал, мукьвара Дагъустандин ктабрин издательствода цӀийи ктаб, гьикаярикай ибарат тир чӀехи антология урус чӀалал акъатнава. Ам 720 чиникай ибарат я. Ана Дагъустандин халкьарин чӀаларал кхьизвай 90 автордин эсерар гьатнава. Ктабда лезги авторризни гегьенш чка ганва. Чи ватанэгьлияр гьар сана, им Лезги газетда эхиримжи вахтара ачухнавай, кӀелзавайбуру разивилелди кьабулнавай рубрика я. ГьикӀ лагьайтӀа, адак кваз республикадал къеце яшамиш жезвай, чпи кӀвалахда, илимда, спортда агалкьунар къазанмишзавай лезги халкьдин векилрикай материалар гузва. Чун рахазвай нумрада Новороссийскдин государстводин тумушдин инспекторвиле кӀвалахзавай агъастӀалви Марат Гьажиевакай кхьенвай макъала ганва. Адай аквазвайвал, Маратахъ сад лагьай классдин советникдин чин, гьукуматдин гзаф кьадар наградаяр ава. Лугьун лазим я хьи, метлеблу материалар, итижлу хабарар багъри газетда мадни ава. Ихьтинбурукай язавай филологиядин илимрин доктор Фаида Гъаниевади лезги чӀал хуьнин месэлайрикай, журналист Рагнета Рамалдановади яракьлу къуватрин ветеран Али Магьмудовакай, хуьруьн мухбир Аллагьяр Абдулгьалимова Дагъустанда савадлувал хкажуник еке пай кутур Гьамзет Акимовакай, Бутаева духтур Саимат Агъасиевадикай, журналист Раидин Эминова диндин месэлайрикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Тагъи Мегьамедован, Абдул Гьалимован ва Куругъли Ферзелиеван литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Метлеблу материалар, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абур кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.